mga panginot na barata. Suspect sa panghabo na sinpangkagadan sa sarong negosyante sa Ragay Camarines Sur, voluntaryong nagsuko. Duwang minor de edad sa Villar Albay, pigpurbaran subot na kidnapon. Sarong minor de edad na babae sa Albay, pigpailingan subot nin pribado parte kan lawas nin lalaki. Pagdulag kan suspect, hagup sa CCTV. Mga smuggled na ukay-ukay nasabat sa Matnug Asin, nationwide jumper kan dole naging matrayumpo. 3,000 na bakanting trabaho pigbuksan. Diyos maray na banggiyo ninan mga baret ang dapat nindong maaraman ngunya na Biyernes, Enero 31 taong 2025. Sa detalye, 59 anyos na babayeng negosyante sa Ragay Camarines Sur, inaabunana dangan ginadan pa sa laog mismo kan sa iyang residensya. Suspect voluntaryo man na nagsuko sa otoridad. Si Hercules Barbacena sa detalye. Bangkay nakan makuha sa laog mismo kan sa iyang harungan sarong babayi alas 8 nin pagkaaga ka nakaaging Miyerkules, Enero 29 sa Barangay Katabangan Proper, Ragay, Camarines Sur. Pigbisto ang biktima na si alias Marilyn, 59 anyos, byuda asin sarong negosyante. Susog sa impormasyon gikan sa Ragay Municipal Police Station. Alas 8 nin aga kan madiskubre kan mga pag-iriba kan biktima sa harong na wara na ining buhay. Tuminaraka man sa pamilya ang nagkalat na gamit sa laog kan kwarto kan biktima asin nawawara ng 50,000 pesos ka ining cash. Dumana man nagduda ang pamilya na posibleng nahabunan sinda. Hindi man sila nag-expect na araw ka pang nangyari kasi akala ninda ano lang nagkarigos ng sila ninda tumuka sa pinto. Mapanout ninda, yaw pa lang naman sa kwarto. Nagluluwas man sa investigasyon na posibleng maagahon kan laogon kan suspect an harong kan biktima. Hapon kan parehong aldaw. Voluntaryong nagsuko sa otoridad ang suspect na kabarangay man sana kan biktima. Napigbibistong si alias Jonar, warang trabaho asin may agom. Sa ipatura na ihiras man kan suspect kung paano niya ginibo ang panggagadan sa biktima. Regarding po naman sa kang suspect, pero sinakal niya po ito. Tapos kinuya na ning ulunan. Kasabay kan sa iyang pagsuko, nabawi man sa iya ang hinabunan niyang 50,000 pesos. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Ragay Municipal Police Station ang suspect at sinahampang sa kasong robbery with homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Duwang minor de edad sa Villar Albay pigbalo subuot na kidnapon asin isakay sa puting van. Curfew hours sa nasabing banwaan, mas pinaigot man subuot kan otoridad. Si Danica Garcia sa detalye. Kinumpirmar kan Villar Municipal Police Station na may kidnapping attempt na ipigpaabot sa indang hepatura. Ini makalihis na sarong punong barangay kan banwaan ang personal na nagpasiring sa indang istasyon. Ngani ipablater ang pamemwersa subuot kan mga daipa na bibistong persona sa duwang minor de edad na estudyante na mga residente kaini na maisakay sa sarong puting van. Sigun kay Police Captain Rufino Casagan, an officer in charge kan Villar MPS, Enero 29, kani pa-record kan punong barangay kan Barangay San Vicente ang nasabing insidente na nangyari sa purok sa Sitio Medalla kaining Martes, Enero 28. Susog sa impormasyon, naglalakaw pa uli ang mga biktima hali sa pagklase kan punduhanan mga inikan puting van asin pigpuwersang maisakay. Alagad nariparo subuot ang mga inikan sarong concerned citizen na napaagi man sa lugar kaya napugulan ang plano kan mga sospek. Pinuntahan namin pa ito at sa pagkikipagtulungan ng mga nanay. Ito nga po, binigyan na po yung circumstance ng mga pangyayari. Ng San Vicente, may exit na po yun mga papunta ng Pioduras, palabas po ito sa makasakupan ng Albay. Huli kan insidente, mas pinaigot man kan PNP ang pigpapautob na curfew hours sa banwaan na pipo na nin alas 10 nin banggi sundo alas 4 nin aga. Nagpagiramduman ang kapulisan sa mga residente na maging alerto ngani day mabiktima kan mga nagbabalaw-bagaw na mga kawatan. Gagawin pa namin yung dapat na pagmamantan at maging alerto kami sa area namin dito sa Villar at yun nga, aksyonan naman natin kagad itong reklamo ni Kapitana.
Sa ngunyan padagos pa ang pigigibong investigasyon kan otoridad ngani masusog ang mga kagibo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Sa Santo Domingo, Albay, sa ruman na minor de edad, ang ginibuhan subuot nin kalaswaan kan lalaking naglilibot sa mga barangay para mamakal nin mga raot na cellphone. Pagdulag kan kagibo, hagop sa CCTV. Si Hercules Barbacena sa detalye. Sa CCTV footage na ini sa Puro 4 Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay, alas 8 nin aga kaining Martes, Enero 28. Hagup ang pagdulag kan duwang lalaki na subuot nagpahiling kan pribadong parte nin lawas sa sarong babayeng minor de edad na residente sa nasabing lugar. Istorya ni Christy Dogilio, ina kan 13 anyos na babae na subuot ginibuhan nin kalaswaan kan saro sa duwang lalaki na hagup sa CCTV. Nasa trabaho siya kan mangyari ang insidente. Nawalat naman sa saindang harong biktima, makalis ang nagkapirang oras, nakaresibida siya nin apod gikan sa saindang pagtaraning, asin duman na ipaabot ang nangyari sa saiyang aki. So ngayon po, kahit nasa trabaho ko, parang isip ko dito lagi kasi syempre sabi ko baka may mga kasama yon, balikan yung anak ko. Kaya gusto ko po talaga sila mahuli kasi nga kung hindi sila madami pa silang mabibiktima. Saro sa mga nakadang sa pagsuriyaw kan biktima, ang tiyaon kaining si Mary Me. Ako man po, garo ako na ano kay man nabigla ta nagsusuriyaw. Nasabi niya, ngaya, mali daw ngaya digdi, ano mo ngaya, makuapo ko ngaya, natang ito sa unong ka ngaya, pigarang niya kayan. Di ako niya ko, ano niya ko ito ma? Buminaba talaga ako sir. Ano niya ko nangyari ma? O yung baga ngaya, nalalaki ngayang inan, pigpailingan nga nila, so pamangkin men. Pigpost man kan pamilya ang pangyayaring ini sa social media bilang pagtaong patanid naman sa publiko. Ipinaabot naman ini sa kaaraman kan pulisya ngani mapanimbag ang mga kagibo. Backtracking na lang po kami. Yun nga po, allegedly, parang may lahing badyaw po yung taong yun, nag-iikot-ikot dito kung anong binibenta kunyari. So, yun po ang pinaghahanap namin sa ngayon para po mahuli po yan. At huwag na pong maulit po yung nangyari po dun sa Barangay San Isidro. Katakod kan insidenteng ini, nagpagiramduman otoridad sa mga magurang na dainagad pagpabayaan na solo ang mga minor de edad pang-aki, ngani mas maerayuan mga ini sa pang-aabuso. Importante man ang pag-save nin mga numero kan otoridad, ngani tulos sa makapaabot nin sumbong. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Mga smuggled na ukay-ukay nasabat sa Matlug Board, asin nationwide job fair kandole naging matrayumpo. 3,000 na bakanting trabaho pigbuksan. Yan ang siniba pang bareta sa pagbabalik ng Bicol OLED TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na anak ko Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po
ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Mga smuggled na ukay na nagkakantidad nin 80,000 pesos nasabat kan otoridad sa Matnog Port sa Matnog, Sorsogon. Si Danica Garcia sa detalye. Nasabat kan Philippine Coast Guard sa Matnog Port sa Matnog, Sorsogon ang 12 sakong smuggled na ukay-ukay haling Pasay na ipupuslit kuta pasining sa Paranas, Samar. Alas 10 nin aga kasuudma, Enero 30, kan magkondusir nin paneling inspection ang personahes kan PCG K9 hasta sa Mariparo ang mga nasabing kontrabando na lunad nin sarong bus kung sa indaiman na ipresenting dokumento ang driver kaini. Itong mga ukay-ukay na ito, ma'am, pwede man siyang i-transport pero hindi siya pwedeng gawin for business. Pwede siyang gamitin for donation sa mga nasalanta ng bagyo. Pwede, ma'am. Pero upon checking po yung mga pertinent documents, wala pong binigay sa Coast Guard. Kaya po, sinis po yung mga items na ito. Depensa man daa kan driver, asin kan konduktor kan bus. Bako maninda pagsadiri ang mga nakuang kontrabando, asin pigpadaraman sana sa inda. Actually, ma'am, itong mga ganitong insidente is in relation, ma'am, or in violation under Republic Act 4653 or yung tinatawag natin na an act to safeguard the health of the people and maintain the dignity of the nation by declaring its national policy to prohibit the commercial importation of textile articles commonly known as used clothing or rags. Ito, ma'am, wala namang kaso to, ma'am, na kakaharapin since wala naman yung perpetrator, pero yung mga items, ma'am, is under lang, ma'am, ng custody ng Bureau of Customs. I-confiscate lang nila, ma'am. Sa ngunyaan, nasa kustudiya pa kan Coast Guard Matnog ang mga smuggle na ukay-ukay asin nakatalaan na i-turn over sa Bureau of Customs para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Barangay nurse irido kan masalpok an pigmamanayo kaning motorsiklo kan sarupang bihikulo sa Castilla, Sorsogon kasubagong aga. Si Hercules Barbacena sa detalye. Irido ang sarong barangay nurse kan masalpok nin L300 van ang pigmamaneho niyang motorsiklo alas 8 kasubagong aga sa barangay San Rafael, Castilla, Sorsogon. Pigbisto ang biktima na si Madeline Aragirang, 57 anyos, byuda sin residente kan barangay Balogo, parehong Banwaan. Pigbisto man na nakabangga digding driver na si alias Rosalito, 23 anyos, soltero asin residente kan San Pablo, Laguna. Basado sa investigasyon, halis sa indang residensya, paliko na kuta pasiring sa barangay hall ang biktima kan mag-overtake ang nakasunod sa indang L300 van na pasiring kuta sa syudad ng Legazpi. Tulos man siyang ipigdalagan sa Castilla District Hospital para sa magkakanigong asistensya medikal. Nagtamo lang po ini tawag ini minor left shoulder injury. Bako man po grabe ang tama niya. Sa initial na x-ray po kanina sa Castilla District Hospital, mayo man po siyang bari or ano man sa iyang tulang. Nasa kustodiya pa kan Castilla Municipal Police Station ang suspect para sa magkakanigong proseso asin disposisyon. Nagpaparay pangunyan ang biktima. Nag-ano po siya, nag-undergo na po proseso. Naghalag po kita kung maplantang kaso. Liwat man na nagtaon ng pagiramdom ang otoridad sa mga motorista na permi na ganda mag-ingat sa pagmamaneho, kanid ay madiskwido asin makadiskwido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. 3,000 na bakanteng trabaho pigbuksan kan Dole kasabay kan nationwide job fair kasubagong aga. Si Arielo Bea sa detalye.
visi kadangan. Dai pinalampas kan saro sa mga job seeker na si Romilin, 27 anyos kan Jubilar Albay, ang oportunidad na makakuha ng trabaho sa piglatag na job fair kan Department of Labor and Employment kunya na aldaw, na pigkondusir sa ground floor kan Ayala Mall sa syudad kan Legazpi. Istorya niya, bilang sarong single parent, kinakaipuan niya na magdoble kayod para sa oral daw na pangkonsumo kan sa iyang pamilya. Kaya dinisideran niya ng gadang pagpartisipar sa aktibidad na kung sa inday manasayaan sa iyang pagdayo asin pagpagal. Saro kaya siya sa mga masuswerteng hired on the spot. Para po sa akin, masabi ko sa Dole, maraming salamat kasi marami kayong ibinibigay na opportunity. Sigun kay Dole Bicol Director Imelda Gatino, 3,000 na bakanting trabaho ang pigbuksan sa pagtiripon kung saan pinagpartisiparan ini ng mga pribado asin papublikong opisina sa rehiyon o total na 24 opisina. Sa ngayon, meron tayong 24 establishments na nandito with more than 3,000 vacancies. Dahil kailangan nating suportahan ang pangangailangan ng ating mga kababayan dito sa Bicol, merong trabaho dito sa Bicol. Nakapag-solicit tayo ng more than 3,000 vacancies sa ngayon. Nangenot man sa pagbubukas kan job fair sa Legazpi City Mayor Alfredo Pito Garbin Jr. Inumaw kan alkalde ang inisyatibang inikandole na dakula ng gadandarang kapakinabangan sa mga Ligaspeño. Nakulao na pasalamat dahil hindi sa nagkakaigwa kita ang nationwide job fair. Nakulao na oportunidad sa mga job seekers na dito sa tuyang syudad. Kaya nakulao na pasalamat ko sa tuyang mga nagpartisipar na mga employer, lalong-lalo na sa Department of Labor and Employment who has been in the forefront of delivering the needed services, especially for those who are seeking jobs. Apwara sa job fair na nauman ng dole ni livelihood equipment sa mga piling benepisyaryo. Nagtauman ang ahensya ng cash assistance sa mga benepisyaryo ninda sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD program. Nagbugtak man ang Dole Bicol ng kadiwan ng Pangulo kung saan mababakalan para ratong lokal na produkto. We are thinking of conducting it on a regular basis at hindi na natin hintayin ang May na Labor Day celebration. Baka magkaroon tayo ng quarterly job fair na at iikot tayo sa ibang mga probinsya of this kind na mga activity. So titignan muna natin yung turnout nito. Mientras tanto, basado sa pinakahuring datos kan Philippine Statistics Authority Bicol, padagos ang paglangkaw kan employment rate sa Kabikulan kung sa 94.6% ang igwa ng mga trabaho. Para sa mga balatang tatak Bicol, Ariel Obeya. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang naguno kan ako Bicol News Team. Ako po si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!